برمور كهنم يقرو رمشو بريخو أرح رحيمي بش مدو حدرو تسيفا وصولز كمينا ليخو شلو مبشاينو أتوتو أديوما لو شهرانو لاتمينا بو شهرانو هركي قريبو لو عيدو لاجن منطينا البولاينا قيكو لتمينا بياماني دو عيدو أم رحي ميدا نقا كل تمينا مشيحو بينو ثاينايو هتكيتو كثيبو بومجالين ماتيوس هيكو تري أو تلوثو كلت مي بإشمي ونو بانو ثاينو ومشيحو بيحرايتو منيو مشيحو حوبويو ونقا كل تمينا هت بايوماني أو بوعيدو هت كمنا الوعيدو دي حوبو كوبينا الحوبو الحدودي بس لو كبعينا توعينا استي بايوماني هاني لتني هركي عماينا بوفالجايدن وعاموس نيقويو باثروثو هت سوريا عراق وغيدوك ثوثو بيبريثو بس اديو ما فسيحوينا مشبحينا عمايخو شهرو باسيمو عمز مريوثي لجن قربينا الحدود حد عامو ولي باينا ستوي عماني اديو ما لتني هركي عماينا Wir freuen uns, dass ihr euch heute Abend die Zeit genommen habt, um mit uns gemeinsam das Weihnachtskonzert von Save Our Souls mit vielen großartigen Musikern einzustimmen. Im Grunde wissen wir doch eigentlich alle, warum wir Weihnachten feiern. Doch sind wir uns der eigentlichen Aussage des Weihnachtsfestes bewusst? Jedes Jahr aufs Neue befinden wir uns im Weihnachtsstress und müssen noch unzählige Besorgungen machen. Mit Besinnlichkeit hat das leider recht wenig zu tun und die wahre Bedeutung von Weihnachten gerät immer mehr in Vergessenheit. Aber vielleicht ist es dieses Jahr und ganz besonders heute Abend anders. Das Geheimnis der Weihnacht besteht darin, dass wir uns auf unserer Suche nach dem Großen und Außerordentlichen auf das Unscheinbare und Kleine hingewiesen werden. Weihnachten, Weihnachten, das ist die Zeit der Nächstenliebe, Achtsamkeit, Freude und Besinnlichkeit. Bevor wir mit den musikalischen Beiträgen beginnen, möchten wir das diesjährige Save Our Souls Weihnachtskonzert 2022 mit Abuna Khori der Murmelkirchgemeinde aus Delbrück eröffnen. Shemabu, Wobru, Uruhu Qadishu, Hadaluhu, Shariru, Amin. Brich Ramshu, Lam Zamnoni, ولا ضيفة لا نرحي الكل خو هركي ومن تكو حوزي بعيدور أبو إنا قد كلو معايدين حذوذي كلوقين حذوذي كمينا لحذوذي قوم موران كما دا روح رينو كومر شاري رويث قوم أو مهيمنينان ومودينان شاري رويث قوم موران وحاكم مويت حيلو بعيدو دو مولودو كمانو لاتيو فودو دمينا لحذوذي مشيحو ايثيليث هاليلويا ودما دا روح لنسى دومر مشيحو ايثيليث هاليلويا ميذا دا ديوما حد اشمو او خمث بقيونوثو روحو نويتو عمد دردت عمام روري عمق روبي تكيتو لو غلدي ذن وحيدورينا وببريثو قروبو عمو برنوشو شينو بقاوة كورخ شينو عمو حنيذي ببيتيذي شينو بيعيتيذي بينو عاميذي وشينو بين دا عامي دم الكوثو دبريثو كولا أديا وما كيتس نيقوثو لو أنقص مو يوما وميقم بترلفو ترتوع سري إشند مولد مشيحو بيمعرثو دبيث الحم قالوهو صباوث أحيث كول قالوهو شلطونو
مور دبريوثو أما لاخدين ورو لقمجرن حيري بو عديذ بيدوك ثتكتيو وأحنا كحوزينا لأديو ما طليو نعيمو بمعارثو ببيث الحيم كومش غش هون دو برنوشو ميرابو ثيذي وكومي حاير وهون دو برنوشو دمفتاكر بيزعورو ثيذي حق رابو هاو خدو مورو وهو خطل ينعيم من آلوه باسيم ليتو بهيم ووثو دو علمانو دبري ثاثي مفهوم سوكولو فهومو دآلوه حرينو تكتيو دو مورو خدوالو هانو تكمين علي يشو مشيح موخم طيلي أملكي مو مدنحو وموخم بيلي الرعي مينو طروثد على قطعي رعي بدرغو بين دنوش نوقوس تويري دلتني داروش وياليفة ودلتني بروفيسوري وفيلوزوفي ومطيلي ملكي مو مدنحو ممطلي الحذود كثل في مديم عرثو ناحيتي أما لاخي مش مايو محيدي أشمايوني وأنرعونوي وأرعي وأملكي هانو يؤدو مورو رابو وتامو ملفني لما لاخي زمرتو تكتيو مروحو قاديشو وهلد يوم أحنا بيعيتو كنا قلا متكو كوم الأولى ليدبودي وصفرو كم زمرينا كمينا تجبحتو لالوه بمرومي علي يرعو شلومو وشينو سبرو طوبو لبنينوشو قند أنو شلو طوعن تجبحتو لو لحذوذي لالوه بمرومي غير ميني لقما لقلو شبحو ووصف ويقورو وكيوفو دوريشو لوكو ودهوينا عبدي النوشو بوعلمانو لو الحيلة لو الزوزة لو الشفرو لو التمي دي بريثاثي إيلي بالحوذة كمالق مو خمر لما لاخي ولا الرعية ولا الملكي تجبحتو لالوهو بمرومي علي يرعو سنيقوينا زد مو شبحو شينو شلومو شينو شلومو بأوريفي بروسيا بأوكرايني شينو شلومو بمدن حمصعويو شينو شلومو زتر مما الكوثو لو غلدي ذن بو يوم استمر لي مر يحقب دسروخ كومر انت حنو بوع اليايذخ ومفتاكنو بيزعورو ثايذخ وكو طلبت ميني اونو تكوثونو اعلخ اونو منو حبثو تكيرو تقيلو قيكيبا اثيوم قدمو اللهبود نورو لاتيو ممكن كوبانو مينو خياو موريدي كوبانو مينو خياو والو هيدي ميقمد مجغنو أعلخ أونو معفرونو أونو مشروقونو خليو نبح إيها ويذخ أروحو قادي شيذخ بقاوي مرمش صوعوثي علو مشروقو دنوفق قينتو دمثنو حتى هاتي إيها وديذخ وحيلو مينوخ وهونو مينوخ وليبو ديذخ هات مرمشلي هات مليلي قندو ذعنو لخ كم هيمنت دمولد مشيحو بشرورو كم هيمنت مشايل روحوخ مودا أعمخ مشايل روحوخ بو بيتو مشايل روحوخ كل نقلة كم هيمنت أوالو هيدوخا وديشمايو أديوما مولد بيثلحم إن كم هيمنت لتلخ دردت لتلخ حلمي ولتلخ مروري ولا تلوخ زحثو عندما هيمنا طوالو هيدوخ هاوي ناعيمو كوبع طعنتلي كوبع معفقتلي وكوبع نشقتلي وكوبع هاتي مدمختلي مديدتلي مزمرتلي ومدمختلي إذا كم هيمنت إنا قلايو هاتي طبثونو هاد طوبو إيلوخ إن مهيملوخ
قوالو هيدو خهابي طاليو بمعرثت بثلحم. احنا غير متكمين عليه هاليلويا إن قلت لكو قدري أما الفوني أم صليوني دمفقي ميدة كمالق لمشيحو لعلوهو كم زمري كمي هاليلويا بشرورو أديوما بعيد دوما ولودو زد معيذ كلكو مزمر هاليلويا مهالهيلولي مزاميرو للوطاليانو إذا أولو هذخو آثقا بيخو مد لو شورو لطري لغبن لطري لنوشوغ بينويو مد لحطيثو مد لكل ميدة كتوي لخ أدينيذخ إحطيثيذخ أغلطيذخ كل ميديلة ميديلة إيلي موخ آثي القابخ إنكم هيمنت إن قلايو ببريثاثي قعيشة حاية دليتو باسم مني وحذق له وطعمان وحامان فولس كومر هاوت كديو أعميخو قويتر ما وتكديو مقابل دثخو إذا ذيعيتو لي وعلمانو كول لي بفورشخو ميحو بيذي ولوساني أحذو عمر رعي وعمام ملكي وعم كل هاني دمزامر يقوميم عرثت بثلحم كوبعنو لليانو تفتحينا لبصلوثو لوي شوعانو دمولد بمعرثت بثلحم يارو بثر متليثيشني عامذ وبثر مولف لي التلميذي ذي نقلد مرة لي كبعين دم الفتلة نضم صالينا أمري نقلد مصاليتو مارو أبون بشمايو بقاوي دي أبون بشمايو كيتو أمقلين قاديشو كولي عدو قدوثي ويوحانون وعمو بابي ذي ميقرو كاميل حنا هي قدو يقعمي وقدو بينا أم ميكروفون ليو حانون هي قد بودي قبودي عمي أبن بشمايو احنا أحريني كولن قدمينا أعمي لو بقاموثي إلو أعمي هي قدومر وإحنا قدمينا أعمي كوقورينو ليو حانون بشينو بشلومو كومانو عيدو بريخو ثي عليكو عيدو بريخو على عيو المكولة على بريثو وعيدو بريخو علي عيتو سريويتو علو عمو سريويو بان أربح فنيو ثدي يرعو شينو شلومو ليرعو كولا لبريثو كولا يوحانون وميكروفون دي ذخيو نيس قادا ششموخ تي سي مالكوسو تودي ساجي أبونا خوري تودي يوحنون
Das war sehr schön, dass du das mit uns hier gemacht hast. Da die Kamil, wir werden auch gleich nochmal was von Kamil hören. So, dann würde ich sagen, wir starten mit dem musikalischen Teil des Abends. Und den Start des musikalischen Teils des Abends machen unsere Freunde von der pontischen Band MCNS. Für alle, die sich fragen, für was MCNS steht, MCNS sind die Vornamen der vier Bandsänger Michalis, Christopher Landi, Nikolaus und Stephanus. Die vier Freunde, die sich eigentlich schon länger kennen, haben sich am Anfang der Corona-Phase dann auch musikalisch zusammengetan und haben gesagt, wir müssen etwas tun, wir haben ein Anliegen. Unser Anliegen ist es, mit unserer Musik, der pontischen Musik, der pontischen Tradition, unsere Vorfahren zu ehren und auf ihren Spuren zu wandern. Und heute haben sie uns vier Liebeslieder mitgebracht, vier Liebeslieder, die die Liebe aus vier verschiedenen Perspektiven beleuchtet. Zwei sind auf Griechisch und zwei auf Pontisch. Und die zwei griechischen Lieder sind, das erste ist Phelona Minyosis, ich habe ein bisschen länger geübt, um das richtig auszusprechen, von Nikovertis. Und da geht es darum, wie es ist, verliebt zu sein. Das zweite Lied, Matonon Iskepsis, von Konstantinos Arrieros und Matthäus Sahorides, geht um das Zurückgewinnen einer verlorenen Liebe. Und das dritte und vierte Lied vom pontischen Künstler, da konnte ich mir der Name war ein bisschen schwierig auszusprechen, deswegen sage ich den jetzt lieber nicht. Aber das wird kombiniert in einem Lied, wir würden das wahrscheinlich heutzutage Remix nennen. Und da geht es einmal um die Liebe zur Mutter und um die Unzertrennbarkeit der Liebe. Sie sind nicht zum ersten Mal bei einem Safe House Halls Weihnachtskonzert dabei. Ich hoffe nicht zum letzten Mal, aber wir freuen uns genauso wie beim ersten Mal. MCNS. Πως μ' αγαπάς, θέλω να με
σκοτώσεις. Πες πως δεν τελειώσαν όσα άρχισαν για μας. Θέλω να με νιώσεις, να μη με προδώσεις. Θέλω να σ' ακούω να μου λες πως μ' αγαπάς. Θέλω να με νιώσεις, να μη με σκοτώσεις. Πες πως δεν τελειώσαν όσα άρχισαν για thank you.
πόρτες νύστα ζωία και να αρνημόντες νύστα ζω. Άμα να αρνημόντες νύστα ζωία. Vielen, vielen Dank. Vielen herzlichen Dank, Michalis und der MCNS-Band, für die wundervolle Darbietung. Und man merkt immer wieder, wenn man Musik in einer anderen Sprache hört, wie universell die Musik ist. Auch wenn viele von uns kein Griechisch verstehen, haben wir doch die Musik und die Emotion gefühlt. Vielen herzlichen Dank. Und ich freue mich schon, wen wir als nächstes begrüßen dürfen. Genau, unser nächster Künstler für den heutigen Abend ist Kamil Hanna. Kamil Hanna ist in Syrien aufgewachsen und hat schon mit 14 Jahren angefangen zu musizieren. Nachdem er nach dem Aufenthalt in Syrien nach Libanon gegangen ist und dort seine Musikkarriere weiter verfolgt hat, kam er im mittleren Alter dann nach Deutschland. In unserem Vorabgespräch hat er mir gesagt, dass er sich nie so wirklich an die deutsche Kälte gewöhnt hat. Und nichtsdestotrotz macht er sich Jahr für Jahr auf den langen Weg zu unseren Save Our Souls Weihnachtskonzerten, um hier bei uns zu sein. Er ist wirklich eine Konstante, er ist jedes Jahr dabei und zwar auf jedem SOS-Weihnachtskonzert, das in 2-3 Städten pro Jahr stattfindet. Und ich glaube, an dieser Stelle schon mal ein großes Dankeschön dafür und auch einen großen Applaus. Auf die Frage, warum er das Jahr für Jahr macht, hat er mir gesagt, es erfüllt ihn mit Stolz, seine Musik, seine Kunst mit seinem Volk zu teilen und dann auch noch für so einen guten Zweck. Heute, in einer wichtigen Zeit für uns Christen, hat er uns Kirchenlieder mitgebracht, die er auf der Oud einstimmen wird. Aber nicht nur. Er hat auch ein Lied mitgebracht, ein ganz neues Lied, Barfu Dannahre. Und dieses Lied soll seine Liebe zur Heimat ausdrücken. Ein Applaus bitte für Kamil Hanna. طين لشموي مصايت طين اليوحانو هيدت الوف طين
تقعدي ساكت. عيد سري عيد روح النولي مقالس نولي مودي نولي. عيد سري عيد روح النولي مقالس نولي مقادش نولي. لازق حليو صلينو ليخ مودينو ليخ مودينو ليخ. لازق حليو صلينو ليخ مودينو ليخ مودينو. أربع فينيون مرجان يوثا دبوثا صامح نهريخ بأربع فينيون. حوب خبليبان وصلي بخلان رمزوثا رمزوثا. أبو هوثان أبو هوثان تيح العالم عيد سريويتو عيد سريويتو عيد سريويتو. تودي ساقي يمد ثيء قد اشتو
وارمني شيك موت وشبحتو ايدوم صونك برغلت برتو واقيم شو بحيخ موت ورحمتو ايدوم صونك برغلت برتو واقيم شو بحيخ موت ورحمتو. عيرو ثو نيحو دقاوسو لا مشوقون تزالين عليم ابن ثقرين نيحون نيحون سهدين رابز عورم نصرين تيحي تيحي موثان مطورون دعبدين مشوقون تزالين عليم ابن ثقرين نيحون نيحون سهدين رابز عورم نصرين تيحي تيحي موثان تيحي موتان تيحي موتان. يا حريتو زمرتو أدو حاثو يوم مرقم شبتو ناحيتو يعني أمي لنوم الفونو فكري دنحو ويقنثو الأسيو بروم لحدو يعني لسه فريش حاتو يزمرتو زمري لها يسمينا إدارة عميق بعدو إش ما برتو دا النهري برتو دا النهري
Kamil Hanna für das Spiel auf der Oud, sehr schön. Ich finde das immer sehr beruhigend, gerade in diesen Tagen. Und natürlich auch danke für das neue Lied, das du heute vorgespielt hast. Und ich habe mir auch schon sagen lassen, wer das haben möchte. Zurzeit wird das in Wiesbaden vertrieben. Bei unserem Save Our Souls Marathonlauf im Jahr 2015, anlässlich des 100-jährigen Save-O-Jahrs, lernte ich die nächste Sängerin unseres heutigen Abends kennen. Auch nach einem langen und schweren Marathonlauf für die Anerkennung des Seifos war sie nicht erschöpft und sang mit starker und kräftiger Stimme armenische Lieder in Erinnerung an die 1,5 Millionen ermordeten Opfer des Genozids von 1915. Mit ihren armenischen Liedern über das Leid, die Trauer und die Schmerzen ihres und unseres Volkes drückt sie das aus, was leider jahrhundertelang nicht gesagt werden konnte und worüber zu schweigen aber unmöglich ist. Es ist mir eine große Freude, nicht nur eine großartige Musikerin, sondern auch eine langjährige Save Our Souls Aktivistin nach vorne zu bitten. Verehrte Gäste, begrüßt mit mir die bezaubernde Yeksha. Baririko, Shlomo, einen wunderschönen guten Abend. Sare
zof mechkin, zof mazerin karote. Kach tzeles vinanu shotin karote. Sevach kerov en yevnikin bingelin. Kach tzeles vinanu shteskin karote. Sevach kerov en yevnikin bingelin. Thank you.
Großen Applaus an die zwei, die extra für mich gespielt haben. Vielen Dank, liebe Yeksha, für die wundervollen armenischen und das ja, bezaubernde englische Lied. Wie immer bin ich sprachlos und habe einfach eine Gänsehaut. Und nicht, weil es so kalt ist, sondern weil du uns einfach immer wieder verzauberst und eigentlich von Tag 1, als Save Our Souls gegründet wurde, mit dabei bist. Und ja, vielen Dank. Vielleicht noch ein Satz dazu. Ich habe vorhin bei den Proben gesehen, wie unsere pontischen Freunde, die waren ja auch vorhin bei der pontischen Band mit dabei, da so spontan eingesprungen sind, hier mitgemacht haben und dann hier ein Duett pontisch-armenisch also armenisch gesungen und dann die pontischen Freunde, die auf den Instrumenten. Vielen Dank dafür. Ich habe das auch nochmal einen Applaus wert, dass wir hier zusammenarbeiten. So, unser nächster Sänger ist Jakub Dinsch. Jakub Dinsch hat seine Leidenschaft für die Musik in sehr jungen Jahren schon gefunden. Obwohl er erst Mitte 30 ist, hat er schon über 20 Jahre Berufserfahrung. Und Bühnenerfahrung natürlich. Und auf die Frage, warum es ihm heute wichtig ist, an solch einem Tag mit dabei zu sein, antwortete er mir: Ihm ist es wichtig, mit seiner Musik an unsere christliche und kulturelle Identität zu erinnern. Deswegen freuen wir uns auf seine heutige Songauswahl Ahna Bnayo Bef Nahrin, Selan Kukwo Bahuro und Eid Sriyato. Ein Applaus für Jakub Dinsch. MashaAllah, ich habe gerade die Jutwerk, die Sorte Jutwerk, die Lukhuse, die Mache, die Dame, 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 عيد سوريتو بلكي شامعيتو مواحون رحيمو كميل حنا عم كل إيقورو إيلوخ زمرينا لديسا رح يرد القصور بو بروغراما بلكي يورغانيزا لاتوي لها شغام وليت حيضر لنا روحينا هو خاونو مارتين شموع باسيمو ديسا عيد سوريتو كشمعيتو لها شموع باسيمو رمشو بريخو احنا بنا يوم بيت ظهرين نافخينا طول عبدين احنا بنا يوم بيت ظهرين نافخينا طول عبدين أطر رحيمو سريو يوم أطر رحيم سريا يوم لشنور يوم لو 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 طاعنا سريا يجد فيشنا لو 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 طاعنا سريا حوينا لو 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 طاعنا سريو يجيت فيشينا لو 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 طاعنا سريو يجيت حوينا
احنا بنايو بيت نهرينا في خينا طرام دين احنا بنايو بيت نهرينا في خينا طرام دين أطر رحيمو سريو يوم لشونن أورومو يوم أطر رحيمو سريو يوم لشونن أورومو يوم لعلي ميوى لعلي موتو والكل أمثو بمبريتو لعلي ميوى لعلي موتو والكل أمثو ببريتو كو يومينا مش ما يوم سريو يجيت حوينا كو يومينا ما يوم سريو يجد فيشينا احنا بنا يوم بيت نهرين نافقينا طول رمدين احنا بنا يوم بيت نهرين نافقينا طول رمدين أثر رحيمو سريو يوم لشونن أورومو يوم أثر رحيمو سريو يوم لشونن أورومو يوم أودي حي وحبوت كل يوم
الأروان خورو تلقويو إش إبريثو عتويو مشيحو نورو نهرويو حاي وحوبو تكولانيو طليو حليو جنيبو هوريو شليو ماليو مو نهرويو وما لاخي زمري بشبحي وإحنا كوسو دينا ناش طليو حليو جنيبو هوريو شليو ماليو مو نهرويو وما لاخي زمري بشبحي واحنا كوصوخ دينا نشمي كنت عيتو عيد سوريايتو كتلة كتلة تشعيتو نعم يا رختوي بس سمنا كريتو منو حنافشو كلن كنت عينالي سلوثي عمان حسيو سيدنا مور يوليوس يشوع تشيتشك كتلة لي حاقولو روحام لي ساقي ساقي يعني غلبي روحام وقولانو عيد سوريايتو اونو قريلي بيدا يرد مورا فريم هولندا ميقم تمون احصار اشني اونو هاويلي قادو تحوزينو ودو دعنو منيو مور يوليوس يجوع تشيشك اونو نقل زمار وينو دي قيلايتو يعني بي اوداي ومحيلي نوش عالو طارو نوش لكو دعو ميدانو بس قدو ما ننخو ومر يحقو باركي لاتشو مشتوثو باركي دايرو يو بس اينا قد قدرت زمرت عيد سوريايتو خايك سمنو شاموشو ومانو عيد سوريايتو ومان عمر ايه زمار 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 وانو لاتلي هاشكو روحم اقول انو غلبي زمرلي اما انا خاك دوبانو خلبا مخ امرزا كسيمينا لخ شاموشو موخا ناقا وقول انو دشنو الكولا يخو ومنو حنافشو كالي بشما يا عموران تيحي ايلوخ حسيو ديلان دشنو لشانو بشمايو عيد سريايتو روحي منوليخ قالس نوليخ مقادش نوليخ عيد سريايتو روحي منوليخ مقالس نوليخ مقادش نوليخ بلحزي حاليوم صالي نوليخ عما حايبنايك مودي نوليخ بلحزي حاليوم صالي نوليخ عما حايبنايك مودي نوليخ مرقوني ثو دابو ثو صمح نوري خبر بحفن يوثو مرقوني ثو دابو ثو صمح نوري خبر بحفن يوثو زرحت محوبي بابوزو وصلي بخلان رمزوزو زرح دمحو بغلي بابوزو وصلي بخلان رمزوزو
إسايك شوعو فترو صويتو منرتخ الفوم يشوعيتو إسايك شوعو فترو صويتو منرتخ الفو يشوعيتو وابعو بخنشرو روحو حيتم تيح العلم عيد سريتم وابعو بخنشرو روحو حيتم تيح العلم تودي لكلهم تودي لمارتن بارمان. Aus der Stadt der Liebe kommen unsere nächsten Musikerinnen. Die Musikgruppe Les Cinq Sœurs aus Paris besteht, wie der Name schon sagt, aus fünf bezaubernden Schwestern, die alle die Liebe und Begeisterung zur Musik verbindet. Das Quintett formt sich aus Barbara, die an der Violine spielt, Deborah am Cello, Noemi an der Harfe, Lea an der Violine und Chloé am Cello. Sie werden uns heute Abend mit vier wunderschönen Musikstücken verzaubern. Neben kirchlichen Stücken wie die Abun Bashmayo, Schlumlech Mariam oder Ibge Ibge haben sie auch einige Klassiker mitgebracht, wie Waiha Bibi von Fairuz und zwei Kompositionen von César Espejo, einem spanischen Komponisten. Nous sommes très heureux que vous avez fait le long voyage de Paris à Paderborn. Bienvenue à les cinq sœurs et bienvenue à Paderborn. Thank you.
فيلم فيلم دانك تودي ساجي أثوتو دربانو راحوكو غلب الشافيرو يوم من شامعينك ومنو أخمد من جلسة لأن إحنا سريو يحم شو أحبوثي هاو خاب بما عندنا أنا يكون ضايق يلقى أنا بسرعة مني أني أبلاوز أعدو معطينا لي حاريتو دي تحرس دايدا أدلى اليوم وبوشمو دوحو دريدا سيفا واسعوز كبعينا دمينا تودي لومث يثخو بوعينا معلوه مقبل أوسع مثخو وأي مثخو دعيدو هو بريخي بشين مطيتو لبيتتخو Zum Ende des Konzertes möchten wir uns bei allen bedanken fürs Kommen. Ich möchte hier auch ein ganz, ganz großes Dankeschön an alle sagen, die das ganze Jahr über bei Save Our Souls Hilfsarbeit geleistet haben. Da sind viele, die hier sitzen, viele, die auch im Nachhinein das auf YouTube anschauen werden. Und natürlich auch an alle, die, also egal ob es irgendwie Arbeit war, in Hilfe von Mithelfen oder auch finanziell, ohne euch wäre diese Arbeit nicht möglich und dafür einen ganz, ganz großen Applaus bitte. So, da möchte ich noch ein Dankeschön sagen an Abu Nahuri, dass du hier so eingesprungen bist oder dass du uns dann hier beehrt hast, auch mit deiner Ansprache am Anfang. Danke an alle Sängerinnen und Sänger, danke an alle Musikerinnen und Musiker, danke an das Organisationsteam unter Leitung von Martin Barmann. Auch einen großen Applaus für die Leute, die im Hintergrund gearbeitet haben. Dann möchte ich noch ein Dankeschön sagen an unsere lokalen Helfer hier, die die Kirche geschmückt haben. Georgette Imran und ihr Mann waren heute da und haben hier geholfen mit dem Schmücken. Danke dafür. Und vielleicht habt ihr es auch gemerkt oder ganz gewiss habt ihr es bemerkt, dass zwei unserer wundervollen Sängerinnen, Ninorta und Ninwa, leider heute nicht dabei sein konnten, krankheitsbedingt. Deshalb wünsche ich euch allen auch ganz viel Gesundheit, kommt gesund durch die Adventszeit und feiert gesund und glücklich schöne Weihnachten. سيحوينا غلبة تشمعينا من Save Our Souls مع ليمي وليموث السريويتكو عودي كوثن معضري وعاميدا هركي مدن حب سوريا وبالعراق وبالنور وكوثن خريمي غلبة سيحوينا بو شغلتكو سيمي طلبينا مالوه دنبارخ بشغلاتي دنبارخ كل ما عندهم عادار رستي قدري قيمي بطعنانو بشغلانو لو يثرونو لمنفعة دعاء ميدا قد يومكو ما فيتي زبني غلبي عسقي وسنيقوينا الحدوذي وطلبينا مالوهو دايم موافق عليمي وعلي موسو تقدمي وشغلانو دثي وحياثي ويومثي وكبي معضري وعامثي معضري أنه شيء كله توقدري معضرني لو بس ريوي لو بس مشيخي يعني معضرونوثو هي حامة هي حامة ما هير قد كوي فينا بشيخ ويثو دالوكو ملا معديرو كل إنسان كتلة استيقوثو الوعدرو موخا ما قد قدرينا معضرينا نوشي أوخا كوينا بشيخوي شاريري ألوم بارخ عليكو ألوم أطرخو وألوم وفقو بشغلو في كسيموتو دوري كل ما ديرو شبو دالوغو لمنفعة ولو يثرونو وعام تكتسنكو خد صحنا غلب يا بو بيتحرست كوسيموت لسيفا ورسولز ده صندوقان يتكو محتوتو
بدوكاني بشغلوني هانو مدي دربو حافة يوشافير ويتحا قدر ملتم عدرونوثو منوشي لو بسريو نخرو يستي كمانو قاي كلنا قدرينا معدرينا وميدانو تكتني موري شغلوني مع محتي قابية صدقاني مع مدوثستي ما حتو مدد كوفويش بيدي زوزيت كوميتا دعار لي ما حتى تام وكمانو قد دوثمو يثرونو رابو وميدانو ولقد من التالت مش مو هو كيوكمو يثرابثو وقدرو معدر استيعامو